Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ҫак самантрах ҫӗнӗ эрне пуҫланнине пӗлтерме васкатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Чӑн-чӑн кӗрхи сивӗ ир паян. Кантӑкран пӑхсан та, хваттерсенче те, кил-ҫуртра та. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та сивӗтнӗ тусӑмӑрсем, ҫапах та ир пирӗн сивӗрен пуҫланать пулсассӑн та сирӗн кил-ҫуртра, сирӗн ҫемьере, сирӗн чунра яланах ӑшӑ пултӑрччӗ. Ӑшӑ, кӑмӑллӑ, хӗвеллӗ ҫурхи ир сунатпӑр сире урамра ылтӑн кӗркунне хуҫаланнӑ тапхӑрта. Чӑнах та ӑшӑрах тӑхӑнма сӗнетпӗр эпир сире паян. Чӑнах та питӗ сивӗ урамра, ҫавӑнпа та ҫиҫсе ан ҫӳрӗр, ан чирлӗр, юлташсем. Тата саламлатпӑр сире эпир ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа. Ҫак эрне, ҫак паянхи ҫӗнӗ кун сире нумайрах ӑнӑҫу парнелетӗр. Пирӗн хӑтлӑ та илемлӗ студире питӗ ӑшӑ. Ҫак ӑшӑлӑх ҫак самантрах сирӗн пата, хаклӑ телекуравҫӑсем, сенкер экран урлӑ ҫӳрессе эпир тем пекех шанатпӑр. Паян та йӑлана пӑсмасӑр яланхиллех тӗрлӗ-тӗрлӗ рубрикӑпа паллаштарӑпӑр. Ҫак самантрах паянхи кунӑн пуянлӑхне, унӑн хӑйне евӗрлӗхне пӗлтерме васкатпӑр. Кунран-кун рубрикӑпа пире Элтияр Александров паллаштарӗ. Паян пӗтӗм тӗнчере вӗрентекенсен кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра тухтӑрсен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери архитектура кунӗ. 1935 ҫулта Етӗрнере ял хуҫалӑх техникумӗ уҫӑлнӑ. 1937 ҫулта республикӑри ҫул-йӗр патшалӑх инспекцине йӗркеленӗ. 1965 ҫулта Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ музыка шкулне Степан Максимов ятне панӑ. 1985 ҫулта Шупашкарта 23-мӗш номерлӗ професси училищи уҫӑлнӑ. 1992 ҫулта Чӑваш наци академийӗ Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхӗ валли хӑварнӑ халалӗн текстне пилӗк чӗлхепе чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла, нимӗҫле тата французла кӑларнӑ. 2000 ҫулта Шупашкарти керамика хатӗрӗсен завочӗ «Сантек» пӗрремӗш ӑстрӑмне кӑларнӑ. 2015 ҫулта Куславкка тӑрӑхӗнчи Карач ял вулавӑшӗнче Марийӑпа Яков Ухсайсен музейне уҫнӑ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Паттире истори ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Пушкӑртстан ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, РСФСР культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Яков Зайцев профессор кун ҫути курнӑ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Енӗш Нӑрвашра Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, вӗрентекен, журналист, критик, литературовед Дмитрий Данилов ҫуралнӑ. Ире пуҫласассӑн пирӗн яланах хамӑр ума тӗллев лартмалла. Ҫак тӗллевсем пурнӑҫлансассӑн сирӗн кӑмӑл-туйӑм тата та ҫӗкленессе шанатпӑр. Тата, паллах та, кунран-кун рубрикӑна эсир хӑвӑр пурнӑҫра пуянлатса кӑна пыратӑр пулӗ тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн кулленех хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗн пурнӑҫра хӑйне евӗрлӗ илемлӗ самантсемпе тулсах пытӑрччӗ тесе ир-ирех чунтан сунас килет. Тата тӳрех паян ир пулсан кӑварӑмра ак халь ирхине саламлас килет мӗнпур вӗрентекенсене профессионаллӑ уяв ячӗпе. Паян чӑнах та ҫакӑн пек сумлӑ уяв тесе калама пулать, пурне те саламлатпӑр. Ҫавӑнпа та паян эпир сирӗнпе, куракансем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫак уяв пирки калаҫас килет. Шкулти чи юратнӑ урок мӗнле-ши сирӗн? Шкул пурнӑҫӗнчи чи кӑмӑллӑ аса илӳ пирки каласа парӑр тата мӗнпе тыткӑнланнӑ сирӗн шкул пурнӑҫӗ, ҫак уяв сирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ, хӑвӑр шухӑша ҫырса пӗлтерӗр тархасшӑн пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра яланхи пекех кӗтетпӗр эпир сире унта. Паян. Паянхи ир пур итлекен те, пур куракан та хастар пуласса шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн вӗрентекенсен кунӗ вӑл этемлӗхӗн уявӗ тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, эсир тӗрлӗ ӳсӗмре пулсассӑн та эсир пурте шкул сакки урлӑ тухнӑ. Нумайӑшӗ, паллах та, хӑйсен пурнӑҫне ачасемпе ҫыхӑнтарнӑ пулӗ. Вӗрентекен пулса паянхи кун та тӑрмашаҫҫӗ пулӗ. Ачасемшӗн те пӗлтерӗшлӗ уяв ку. Мӗншӗн тесессӗн кашни ачан хамӑр та шкулта вӗреннӗ-ҫке, хамӑр та университетра пӗлӳ илнӗ. Юратнӑ вӗрентекен е пӗр-пӗр юратнӑ предмет пурах. Ҫавӑнпа та пур этемлӗхӗн уяв ячӗпе саламлатпӑр, хӑвӑр шухӑшӑра ҫивӗччӗн ума тӑратса пирӗн пата ҫырса хӑварма чунтанах ыйтатпӑр. Тепӗр хутчен уяв ячӗпе саламлатпӑр та паянхи кун вӗрентекенсене, ахаль куракансене тата шкул ачисене мӗн сӗнеҫҫӗ-ши ҫӳлти ҫӑлтӑрсем? Халех тимлӗн итлесе пӗлме йыхравлатпӑр. Милена Алексеева гороскоппа паллаштарать. Сурӑхсем паян хӑйсен кӗпе шкафне тултарас шухӑшлӑ пулаҫҫӗ. Тумсем туяннӑ хыҫҫӑн сӑн-пите илемлетме кайма та ан манӑр. Тӑвансене мӗн те пулин тутли пӗҫерсе ҫитерсе савӑнтарӑр. Вӑкӑрсем, эсир яланах пысӑк укҫа-тенкӗ алӑра тытса курма ӗмӗтленнӗ. Анчах та ҫитес вӑхӑтра эсир чӑнласах та пуйса каятӑр. Ҫак пулӑм кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнине кура эсир йӑлтах аптраса каятӑр. Йӗкӗрешсем, юратнӑ ҫынна суйма кирлӗ мар. Чӑннине каласан аванрах пулӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тимлӗ пулни кӗсьери нухрата сыхласа хӑварма пулӑшӗ. Раксем паянхи кун кунӗпех тутлӑ апатпа сӑйланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кайран ӳт хушнишӗн пачах та тӗлӗнме кирлӗ мар. Хӑш-пӗр туссем эсир каламан сӑмаха каланӑ тесе суйма пӑхаҫҫӗ. Арӑслансене паян ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Сирӗнпе темиҫе хирӗҫ несӗллӗ ҫын паллашасшӑн. Тӗл пулӑва чӗнекенсем те пулӗҫ. Вӗсене хурав парас умӗн малтан тӗплӗн ларса шутлас пулать. Хӗрсен пурнӑҫӗнче кӗтмен япаласем чылай пулса иртеҫҫӗ. Ҫавна кура вӗсем пӗрре те тунсӑхласа лармаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире савнипе пӗр-пӗрне шанни пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнса тӑнине асра тытма хушаҫҫӗ. Тарасасем хӑйсен кунне яланах тӗплӗн шутласа хураҫҫӗ. Анчах та паянхи кун эсир шутланӑ евӗр иртмест, шӑпа сирӗн валли парне хатӗрлет. Скорпионсене паян юратнӑ ҫын тӗл пулуна чӗнӗ. Эсир ҫак кун пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Нумай хут ҫак саманта пуҫра ҫавӑрттарнӑ. Кулянса ӳкме кирлӗ мар, йӑлтах чиперех пулӗ. Ухӑҫӑсем паян ҫур кун хӑйсене ӑнланса пулӑшса пыракан ҫынсене шыраҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрӑн кӑмӑлӑра кӑштах улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра савнипе эсир килӗшӳллӗ калаҫмастӑр. Тукачакисене паян кӑсӑклӑ ӗҫ шанса пама пултараҫҫӗ. Сире вара ҫак ӗҫре ӑнӑҫу кӗтет. Укҫа-тенкӗ енчен сирӗн ӗҫ начартарах. Ҫавӑнпа та нухрата перекетлӗ тыткалӑр. Шыв тӑкансене паянхи кун стилист пулӑшӑвӗ кирлӗ пулать. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑр сӑн-питре улшӑнусем тӑвасшӑн. Юлташсем сире хӑюллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Пулӑсем, паянхи кун сирӗн хӑвӑрпа пӗр пек шутламан ҫынсемпе ҫывӑхтарах паллашас пулать. Ҫавна кура эсир пурнӑҫ ҫине урӑх куҫпа пӑхма пуҫлама пултаратӑр, тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ паянхи кун пур куракана та пулӑшса пытӑрччӗ. Ирӗк парӑр, хисеплӗ вӗрентекенсем сире паянхи кун професси уяв ячӗпе чунтан саламламашкӑн эсир ларма-тӑма пӗлмен ачасенчен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем туса ҫитӗнтерме пултаратӑр. Хӑвӑр професси тивӗҫлӗхне парӑннӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр сире. Эсир суйласа илнӗ ӗҫ малашне те киленӳ кӳтӗрччӗ. Чи кирли, шкул саккипе сывпуллашсассӑн та ачасем сире тав тума килсех тӑччӑр. Юратнӑ тӑван шкула вӑхӑт иртнӗҫем вара эсир пурӑнакан кил-ҫурта. Професси уяв ячӗпе саламлатпӑр, паянхи тӗп калаҫу патне куҫатпӑр. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ комментарисене вуласа паратпӑр. Анатолий Кольцов ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет. Чи пӗлтерӗшлӗ самант пӗрремӗш учителӗн пӗрремӗш урокӗ. Вӑл Антонова Нина Пантелеймоновна. Эпир унӑн аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнхи пӗрремӗш класӗ пултӑмӑр. Гагарин космоса вӗҫсе кайнӑ евӗр вӑл пире пиллесе каларӗ. Кайрӑмӑр. Ҫак сӑмахсем асран каймӗҫ нихӑҫан. Ырлӑх, сывлӑх, телей тата вӑрӑм кун-ҫул пирӗн Нина Пантелеймоновна сунатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ Анатолий. Тавтапуҫ сире, Анатолий, ир-ирех пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Ҫак сӑмахсене илтетӗп те эсӗ вуланӑ май, Дима, чӑнласах та хамӑра та вӑхӑт хӑех пӗрремӗш класа, пӗрремӗш урока илсе каять. Темӗнле ӳт-пӳ тӑрӑх сивӗ чупса каять. Ӗненес те килмест, чӑнласах та ним тума пӗлмен ачасене ҫакӑн пек вулама, ҫырма, пурнӑҫа кирлӗ, юрӑхлӑ ҫын пулма вӗрентнӗшӗн. Паянхи кун, паллах та, ача пахчисем ҫав тери вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ тесе палӑртас килет. Хама илес пулсассӑн, эпӗ вара садике те ҫӳремен, Дима. Пирӗн вӗрентекенсене уйрӑммӑнах йывӑр пулнӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫапах та вӗсем хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑран кашни ачана хӑйсен юратӑвне парнелеме пултарнӑ, кирлӗ ӑс, кирлӗ пӗлӳ парса ҫитӗнтерме вӑй тупнӑ. Тепӗр хут паян тав сӑмахӗ калатпӑр. Ман шутпа тавтапуҫ тесе вӗрентекенсене паян хамӑр эфирта эпир темиҫе хут та сума сӑвӑпӑр, ҫавӑнпа та тавтапуҫ чунтан, чӗререн. Малалла сирӗн комментарисене вулатпӑр. Татьяна Матросова ҫырнӑ ырӑ ир тет. Эпӗ Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче вӗренсе тухнӑскер, хаклӑ та юратнӑ вӗрентекенсенчен пӗрин ҫинчен ҫеҫ каласа параймастӑп. Мӗншӗн тесен кашниех пирӗншӗн тӑрӑшнӑ. Вӗсем пире шутлама, ҫырма, вулама вӗрентнӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхтарнӑ. Хисеплӗ вӗрентекенсем пирӗншӗн вӑй-халне те, вӑхӑтне те, чун-чӗре ӑшшине те шеллемен. Ҫакӑншӑн вӗсене тав сӑмахӗ калатпӑр, тесе ҫырнӑ Татьяна. Вот шӑпах та шкул пурнӑҫне юратакансем, ҫӗршывра юрӑхлӑ ҫын пулса ҫитӗнекенсем вӗсем тав тума та манса каймаҫҫӗ. Татьянӑна сӑмахран эпир пӗлетпӗр, вӑл Раҫҫей чӑваш пики 2019 конкурс ҫӗнтерӳҫи пулчӗ. Чӑнласах та тав тума пӗлсен кӑна кирлӗ, тивӗҫлӗ, пысӑк ҫитӗнӳсем тума май пур иккен. Телекуравҫӑсем паян пире савӑнтараҫҫӗ. Тата тепӗр телекуравҫӑсен шухӑшӗпе те паллаштаратпӑр. Анастасия Федорова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир, ырӑ ир пурне те ирхи салам пурне тесе ҫырать. Паянхи уяв ячӗпе Ҫӗрпӳ районӗнчи Тӑвашкасси шкулӗнче вӑй хуракан учительсен чӗререн саламлатӑп тесе ҫырнӑ Анастасия. Уйрӑмах хама вырӑс чӗлхипе литература вӗрентнӗ класс ертӳҫине Крылова Елена Григорьевнӑна пысӑк салам. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ вӗрентекенсене ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми телей сунатӑп. Пархатарлӑ ӗҫшӗн, чӑтӑмлӑхшӑн ачасемпе пур хуйхӑ-суйхӑна пайланӑшӑн пуҫ таяс килет. Сирӗн тӑрӑшулӑх сая ан кайтӑр, вӗренекенсем ҫулсерен ҫитӗнӳсемпе савӑнтарччӑр, тесе ҫырнӑ Анастасия. Ҫапла пултӑрччӗ. Акӑ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра саламлама май ҫукран кулянаҫҫӗ. Паян ҫак ӗҫе тума сирӗн май пур. Паллах та, уйрӑммӑн вӗрентекенсене салам сӑмахне шӑрҫаласа тав тума пултаратӑр. Аса илтерсе хӑваратпӑр, тусӑмӑрсем, эсир пирӗнпе тӳрремӗнех ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче ҫыхӑнма пултаратӑр. Хӑвӑр шухӑшӑрсене комментари евӗр ҫырса хӑварсамӑр. Тӗпрен илсе пӗлтерес пулсассӑн, ҫак ушкӑн ҫине ҫырӑнма та манса ан кайӑр. Ҫак ушкӑнра эсир Чӑваш Енре тата пур ҫӗршывра пулса иртекен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашсах тӑма пултаратӑр. Тепӗр хутчен паян аса илтеретпӗр, эпир вӗрентекенсем пирки калаҫатпӑр. Пур вӗрентекене те пӗрле саламлар. Ҫавӑнпа та пӗрре ятлӑ илемлӗ юрра ҫак самантрах итлетпӗр. Пӗрле Пӳрте юрлар паян пӗрле, Пӳрте ташлар паян пӗрле, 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 савӑнар пӗрле. Ман тухас килет Атӑл хӗррине, Ман курас килет хӗвел тухнине, Ыталас килет чунӑм савнине, Чун юратнине, е-е. Яланах вӑйлинче сан тивӗҫ. Тӳпере савӑнса тапинччӗ ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинччӗ кашниех ҫак тӗнчере, юратса пурӑнинччӗ ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Ман ухас килет ҫӳллӗ ту ҫине, ман курас килет вӗҫсӗр уйсене, ыталас килет хамӑр тӑвансене, тус-юлташсене. Яланах пӗлинччӗ сан тивӗҫӗ тӳпере, савӑнса тапинччӗ ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинччӗ кашниех ҫак тӗнчере, юратса пурӑнинччӗ ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Тӑвансемпе пӗрле чухне мӗнле аван чун-чӗрене. Ҫунат ҫумне ҫунат хушан, малашлӑха шанса утан. Мӗн чул илем тӑванлӑхра, ҫав хаклӑ мар-и пурнӑҫра? Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫунса тӑрар, упрар тӑванлӑха, упрар! Тулли пултӑр сӗтел ҫӑкӑрпа, тӑварпа, алапа, ҫӗршывсем сунса пӗр-пӗрне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ялан, эпир ӗмӗр пӗрле! Пӗрле, ӗмӗр пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле, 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 ӗмӗр пӗрле. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче тӑрӑшакансем пӗрле илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗҫ. Уйрӑммӑнах юрлаканӗсем Ҫеҫпӗл ушкӑн пулчӗҫ. Унта тӑрмашакансен тӗрлӗ ташӑ ушкӑнӗ вара хусканусемпе пире ир-ирех савӑнтарчӗҫ. Пӗлетӗн-и, Дима, ҫак илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн манӑн хам вӗреннӗ шкула кайса пур вӗрентекене те ыталас килсе кайрӗ. Ҫавӑн пекех Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне те ҫула такӑрлатас килчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗрле пурне те саламлас килчӗ. Халӗ пӑхса лартӑмӑр та сенкер экран ҫине. Вӑт пурте вӗт-ха Чӑваш Енрен тӗрлӗ районтан тухнӑ шкул ачисем пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче хастарсем ҫак илемлӗ юрра савӑнтараҫҫӗ. Сенкер экран умӗнче вара вӗсем вӗрентекенӗсем лараҫҫӗ пулӗ. Ку ман патӗнче вӗреннӗ. Ку манӑн ача теҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа Ҫакна эпӗ тахҫан икке лартса панӑ тесе. Пиллӗк пулӗ-ха. Ҫакӑн пек илемлӗ, кӑмӑла ҫӗклекен ырӑ ӗҫ тума хистекен юрӑсем шӑрантаракансем пиллӗк паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ пулӗ-ха тесе шутлатпӑр. Эсӗ ху мӗнле вӗреннӗ? Каласа пар-ха, пиллӗклӗх-и, иккӗллӗх-и? Иккӗлӗх мар ӗнтӗ, Дима. Мӗнле ҫакӑн пек эсӗ телекуравҫӑсен умӗнче ман намӑса ярасшӑн. Илесшӗнччӗ. Анчах та эпӗ шкулта вӗреннӗ чух яланах дневнике, вот пӗлместӗп, ман пек дневник ҫырса пыракан та пулман пулӗ. Яланах ҫырса пыраттӑмччӗ. Вара пӗрре темӗншӗн хими предмечӗпе кӑранташпа журнал ҫине иккӗ лартса пачӗ вӗрентекен. Ну, ӑнланмастӑмччӗ эп хими предметне. Ҫапах та вӗренеттӗм, правилӑсене пӗтӗмпех шӑтӑртаттарса вӗренеттӗм. Пуҫпа мар ӗнтӗ ҫакӑн пек на зубрежке теҫҫӗ вӗт. Пӑхмасӑр калама вӗренеттӗм. Вот кӑранташпа кӑна лартрӗ-ха вӑл иккӗне. Эп ӗнтӗ парӑннӑ вӗт-ха ҫак дневнике. Кайрӑм та тархасшӑн алӑ пусса парӑр тетӗп. Мӗн тума эп сана кӑранташпа кӑна лартнӑ вӗт тет. Мана кирлӗ мӗнле оценка илетӗп, пӗтӗмпех лартса пыратӑп тетӗп. Вот ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ аса илӳсем куҫ умне тухаҫҫӗ иккӗлнӗ пулсассӑн та, Дима. Апла пулсан халь тӗрӗслер сана кӑштах, атя кала халӗ пире. Ҫук, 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 ҫук. Водород валентностьне халех кала. Атя паян ун пирки калаҫмастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир пур вӗрентекене те хисеплетпӗр. Паян пур вӗрентекен те хӑйӗн уявне паллӑ тӑвать. Эпир вӗсене ӑшшӑн саламлатпӑр тата телекуравҫӑсен шухӑшӗпе кӑларӑм вӗҫӗчченех паллашма хатӗр пулнине пӗлтеретпӗр. Юлташсем, эпир сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сетьри ушкӑнра кӗтетпӗр. Эсир кӗрӗр пирӗн ушкӑна, эпир кӑварса хунӑ пост айӗнче комментарисене ҫырса хӑварӑр. Мӗнпе асра юлнӑ сирӗн шкулти тапхӑр, мӗнле уроксене эсир ҫӳреме юратнӑ, мӗнле мӗн асра юлнӑ сирӗн шкул пирки учительсене саламлама пултаратӑр паян. Паян юрать. Ирӗк пур. Ирӗк пур, чӑнах та. Ҫавӑнпа та кӗрӗр пирӗн ушкӑна ҫырса хӑвар, мӗнпур комментарисене вуласа паратпӑр эпир. Паян вӗрентекенсем пирки калаҫатпӑр та, манӑн майпа усӑ курса пур ҫынна та, сӑмахран, ҫак ӗҫе тума ыйтас килет. Аннене тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесессӗн аннесем пур пепкен, пур ачан, ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш вӗрентекенсем пулӗ тетпӗр. Аттесем те вӗсене те кӳрентерес килмест. Аннесем, аттесем, эсир пур вӗрентекенрен те ҫывӑхрах, лайӑхрах, ӑслӑрах, кирлӗрех вӗрентекенсем. Вӗсем пур вӗрентекенрен те чӑтӑмлӑрах ҫынсем. Апла пулсан кукамай, кукаҫи, асатте, асанне вӗсем те вӗрентекенсем. Вӗсене те саламлама пултаратпӑр. Вӗсене те пирӗн анне, аттесем саламлаччӑр. Ҫапла, ҫак ырӑ йӑлана паян пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Саламлатпӑр чунтан, саламлатпӑр чӗререн. Вӗрентекенсем пирки калаҫатпӑр та, Чӑваш Ен чӑнласах та хӑйӗн вӗрентекенӗсемпе мухтанма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн пурте тенӗ пекех хастар, пурте хӑйсен квалификацийӗсене ӳстерсех тӑраҫҫӗ. Республика, Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ конкурс, конференци, олимпиадӑсене хутшӑнса хӑйсем те, вӗсен вӗренекенӗсем те малтисен шайне тухаҫҫӗ. Ҫакӑ мар-и савӑнмалли, ҫакӑ мар-и мухтанмалли? Хастар та пултаруллӑ, хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенпе пирӗн паянхи тӗпелте калаҫу пулӗ те. Халӗ вара тепӗр илемлӗ юрӑ ҫаврӑмне итлесе киленме ыйтатпӑр. Ҫак юрӑ та, паллах, мухтавлӑ Чӑваш Ен пиркиех. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. ир пултӑр, хаклӑ куракансем, сире пурне те эпир тепӗр хут ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Уйрӑмах вӗрентекенсене вӗсен профессионаллӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Сӑмах панине пурнӑҫлас йӑла ир пулсан кӑларӑмра ҫирӗп. Ҫавна май хамӑр сӑмаха тытатпӑр, пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Паянхи ир пирӗнпе пӗрле куна пуҫлаканӗ тӑван чӗлхене вӗрентекенсен Раҫҫей шайӗнчи конкурсра Кӗмӗл калем гран-прие ҫӗнсе илме пултарнӑ. Шупашкар хулинчи 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхи тата чӑваш литератури вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшакан Александр Марсович Степанов. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, ырӑ кун пултӑр, телекуравҫӑсем. Эпир сире паянхи кун чунтан чӗререн професси уявӗ ячӗпе саламлатпӑр. Вӗрентекен пирӗн шутпа вӑл шӑпах та сирӗн пирки калакан професси. Малашне те ачасем сирӗн ҫине вӗренес куҫсемпе ҫунса пӑхса ларччӑр. Сирӗн пур ӗмӗт те пурнӑҫлантӑр. Каласа кӑтартӑр-ха, Александр Марсович, ҫак кун сирӗншӗн чуншӑн еплерех пӗлтерӗшлӗ? Тавтапуҫ, чи малтанах ӗнтӗ тавтапуҫ ырӑ сӑмах каланӑшӑн, ырӑ суннӑшӑн. Чӑннипе калас пулать, ку маншӑн кӑна мар пуль, пур вӗрентекеншӗн те ҫав тери пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн ҫак кун эпир вӗрентекен профессийӗ вӑл пурнӑҫра чи кирлине туйса илме пултаратпӑр. Эпир ӑна пӗлетпӗр, пурте тенӗ пекех пӗлетпӗр. Анчах та ҫак кун уйрӑмах вӗрентекен ҫын пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑннине, вӗрентекентен питӗ нумай килнине эпир туйма пултаратпӑр. Сире ир-ирех чунтан савса та хисеп туса республикӑри пур вӗрентекене те саламлама ыйтас килет. Хисеплӗ ӗҫтешсем, эпӗ сире паянхи уяв ячӗпе пӗтӗм чунтан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатӑп. Сирӗн ӗҫ сире савӑнтарса тӑтӑр. Сире ачасем савӑнтарччӑр хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе, хӑйсен утӑмӗсемпе, ашшӗ-амӑшсемпе пӗр чӗлхе тупса, кар тӑрса ачасене пӗлӳ пама вӑл вӑй-хал сунатӑп. Александр Марсович, тавах сире пӗрре кӑна мар ыйтман-ха сиртен эпӗ, анчах та тепӗр хут аса илтерер-ха, каласа парӑр-ха пире куракансене, мӗншӗн ҫак профессине суйласа илнӗ эсир, мӗнпе сире илӗртнӗ преподаватель профессийӗ? Чӑннипе каласассӑн, эпӗ вӗрентекен профессие суйламанччӗ. Эпӗ ҫавӑн пек пулчӗ. Ҫавӑн пек пулчӗ тесе каламастӑп-ха, мӗншӗн тесессӗн наци лицейӗнче Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ наци лицейӗнче вӗреннӗ чухне эпӗ хама юрист пулма тесе пулап тесе шутланӑччӗ. Юрист манран пулса пӗтеймерӗ. Кайран эпӗ историе юратнӑран историк пуласшӑнччӗ. Историе чӑннипе каласассӑн паянхи кун та ҫав тери кӑмӑллатӑп. Питӗ тӗплӗн вӗренме тӑрӑшатӑп ӑна. Истори факчӗсем мана килӗшеҫҫӗ. Анчах та историк те пулаймарӗ. Вара а кам пулма пултаратӑп терӗм. Мана ҫак суйлава ӗнтӗ ман вӗрентекен Геронтий Лукьянович Никифоров, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен ӗнтӗ эпӗ иккӗленнине кура атя ӗҫлесе пӑхатпӑр тет, чӑваш чӗлхипе литературине тӗпчесе пӑхӑпӑр тет. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классенче чӑваш чӗлхипе литературине пе кӑсӑкланса карӑм та Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗтӗм. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ эп каллех вӗрентекен пулап тесе шутламарӑм-ха. Тен, ӑслӑлӑх енне каяп-ши терӗм. Вара шкула кайма тиврӗ. Ага, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, аспирантура хыҫҫӑн шкула кайма тиврӗ те, вара эпӗ чӑннипех те вӗрентекен, ҫак професси мана чӑннипех те килӗшнине эпӗ сисрӗм. Ку кӑна та мар, пӗр ҫулталӑк каялла эпӗ шкултан кайса пӑхрӑм. Ак тата кун пирки эпир илтмен. Урӑх ҫӗре, урӑх шкула кайса пӑхрӑм. Вара ик уйӑх ӗҫлерӗм унта, шкула таврӑнтӑм та шкул ертӳҫисене калатӑп. Пӗлетӗр-и теп, мана. Манӑн шкулсӑр пурнӑҫ ҫук тетӗп. Ҫавӑнпа халь вот юлашки ҫул уйрӑмах эпӗ мӗнле телейлӗ ҫын пулнине вот кашни кун савӑнса ҫӳретӗп. Эпӗ ачасене вӗрентме пултарни мана хавхалантарса тӑрать. Иккен, ҫак профессирен лайӑххи нимӗн те ҫук. Эпӗ унтан питӗ пысӑк савӑнӑҫ илетӗп. Эп ҫак шкулта ӗҫленӗшӗн хӑпартланса ҫӳретӗп. Эпӗ ҫавӑнпа та чи телейли. Вот халӗ эпӗ чӑннипех те тӗрӗс суйласа илнӗ тесе шутлатӑп та. Мӗнпе илӗртрӗ вӑл ҫак сире професси? Акӑ эсир каларӑр, аспирант пулнӑ чухне шкула кайма тиврӗ. Ачасем илӗртрӗҫ сире. Мӗнле калас? Ҫакӑн пек предмечӗ илӗртрӗ сире. Ҫапла, чи малтан ӗнтӗ паллах предмечӗ. Университетра вӗреннӗ чухне вӗрентекенсем мана чӑваш чӗлхине юратма вӗрентрӗҫ. Эпӗ ҫав чӑвашлӑх тенине питех сиссе кайман, мӗншӗн тесессӗн эпир кунта чӑвашра пурӑнатпӑр та ӑна питех сисместпӗр. Кайран вот университета кӗрсессӗн, кайран тӗнче касса ҫӳренӗ хыҫҫӑн, Европӑра пулнӑ хыҫҫӑн уйрӑмах эпӗ чӑваш пулнишӗн савӑнса, хавхаланса, хӗпӗртесе ҫак туйӑмпала шкула лекрӗм. Вот ҫав хамӑн хӗпӗртенине ачасем патне илсе ҫитерес терӗм. Вот паянхи кун та эпӗ пирӗн чӑваш чӗлхи ҫав тери пуян пулнине ачасем патне илсе ҫитерес килет. Ачасем ҫакна сисеҫҫӗ те ман шутпа вӗренеҫҫӗ. Александр Марсович хастар та пултаруллӑ вӗрентекен. Вӑл хутшӑннӑ тӗрлӗ конкурссенчен илнӗ сӑнӳкерчӗксем халӗ пирӗн сенкер экран ҫинче. Вот сирӗн чунтан парӑннӑ професси пирки паян ытларах та ытларах пӗлес килет. Миҫе ҫул тӑрӑшатӑр-ха ҫак ӗҫре? Ҫак ӗҫре эпӗ 15 ҫул тӑрӑшатӑп. Калатӑп-ҫке-ха, шеллеместӗп, пӗрре те шеллеместӗп, эпӗ савӑнатӑп кӑна ҫак профессие суйласа илнӗшӗн. Эсир вӗрентнӗ ачасенчен хушшинче кам та пулин тата вӗрентекен пулма вӗренме кайнӑ-и? Пӗлместӗр эсир ҫак статистика илсе пымастӑр эсир ҫак? Эпӗ статистика. Кам прокурор, кам медик? Вӗсем тӗрлӗ профессире ӗҫлеҫҫӗ, паллах, вӗрентекенсем вӗсен хушшинче ҫук, анчах та эпӗ шанатӑп, эпӗ ӗненетӗп, вӗсем пурте лайӑх ҫынсем пулнине. Урамра тӗл пулсассӑн нихӑҫан та палламасӑр иртсе каймаҫҫӗ, яланах сывлӑх сунса. Вот ялта нумай ҫул ӗҫленӗ чухне чарӑнусенче тӗл пулсассӑн Александр Марсович ларӑр, лартса каятӑп текеннисем те пайтах пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсенчен лайӑх ҫын тума тӑрӑшнӑ, тӑрӑшатӑп та. Республикӑри вӗрентекенсем мӗнлерех ҫынсем-ха вӗсем сирӗн шутпа? Вот республикӑри вӗрентекенсем ман шутпа ҫав тери пултаруллӑ ҫынсем. Вот эп вӗсене вӗсен пултарулӑх ҫул-йӗрне сӑнаса тинкерсе пыратӑп та вӗсенчен тӗлӗнсе пӗтерейместӗп. Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче, пултарулӑх конкурсӗсенче вӗсем яланах тенӗ пекех ҫӳллӗ шайра кӑтартаҫҫӗ. Лайӑх вырӑнсем, пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ку ӗҫе тума ҫав тери йывӑр. Эп хам пӗрре мар хутшӑннӑран ӑна пӗлетӗп. Ҫав тери нумай вӑй кирлӗ. Ку вӑй кӑна мар, пултарулӑх кирлӗ. Пултарулӑх кӑна мар, ӑс-тӑн кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Чӑваш Республикинче пурӑннишӗн савӑнатӑп. Эпир чӑвашсем, мӗнле каламалла, пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн утӑмсем тусах пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватпӑр. Александр Марсович, каласа пар-ха тархасшӑн, эсир пӗрремӗш хут урок ирттернине астӑватӑр-и? Мӗнле асӑнусем сирӗн ҫакӑн пирки? Эп ӑна питӗ лайӑх астӑватӑп. Пӗрремӗш уроксен... Нихҫан та манса каймастӑп. Пӗрремӗш уроксенчех ӗнтӗ эпӗ вирьялсем пурӑнакан шкула кайнӑ Муркаш районӗнче. Халь ӗнтӗ сӑмах диктанчӗ ҫыратпӑр. Паянхи кун та манмастӑп. Халь ҫырса пӗтертӗмӗр, халь тӗрӗслерӗмӗр. Халь калатӑп, ак ҫак сӑмаха йӑнӑш ҫырнӑ теп, тетӗп ӗнтӗ. Мӗнле йӑнӑш? Ак пӑхӑр-ха теп. Итлер мана теп, мӗнле вулатӑп. Шарку. Тетӗп. Ача калать, Шаркох тет. Эп ӑнланмастӑп. Тепре итле-ха теп. Шарку теп. Вӑл мана Шаркох тет. Эп Шарку тесе калатӑп вӗт-ха теп. Вӑл калать, аха тет, эсӗр Шаркох тесе калаттӑр тет. Кайран ҫулҫӑ пирки ҫавӑн пек ҫулҫӑ, аха, шулчӑ, ҫулҫӑ, ҫапла тет, ҫул, шулчӑ тет. Вот ҫавна манса каймастӑп. Вӑл диалект сӑмахӗ пулнӑран ӗнтӗ, ну, маншӑн вӑл питӗ кӑсӑклӑ самант пулчӗ, хӑйне евӗрлӗ. Александр Марсович, эсир хӑвӑр мӗнле районта ҫуралса ӳснӗ-ха? Эп хам Вӑрмар районӗнчи Кӗҫӗнчак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та Кӗҫӗнчаксене пысӑк салам. Унта пӗрремӗш класс Аслӑ Чакра эпӗ пӗрремӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ иккӗмӗш класа Лебедев лицейне килнӗ. Ҫавӑнпа та ман пурнӑҫ пӗтӗмпех Лебедев лицейӗнче иртнӗ. Каникулта кӑна эпӗ тӑван ялта пулнӑ. Вот унта эсир чӑн чӑвашла калаҫатӑр апла? Паллах, унта эпир вырӑсла калаҫма та пӗлмен те, вырӑсла калаҫман, вырӑсла наци лицейӗнче те вырӑсла калаҫман эпир. Унта эпир пур предмета та чӑвашла вӗреннӗ, вырӑс чӗлхисӗр пуҫне вырӑсла эпир пиллӗкмӗш класран кӑна калаҫма тытӑннӑ. Эпир шӑпах та ҫак диалект юхӑмӗ пирки-ха. Унта ҫак диалект Каҫар, Шарков пирки манса каймастӑп. Пирӗн ӗнтӗ Вӑрмар районӗнче Вӑрмар районӗнчи калаҫу ытларах ӗнтӗ литература чӗлхине ҫывӑхрах. Паллах, унта уйрӑмлӑхсем те пур ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, комоко, хомо, пота тенисем ӗнтӗ. Вот вирьялсен мана кӑсӑклӑрах пек туйӑнатчӗ ӗнтӗ ӗҫлеме пырсассӑн. Ҫавӑнпа та тепӗр сӑмахне эп ӑна кайран кӑна вӗрентекенрен кӑна ыйтса пӗлтӗм. Пӗр ача калать, ай, тет, эп тем сумар-ха, тет, тем сумар, сумар. А мӗн сумарӗ вара, тет, ыйтатӑп ӗнтӗ вӗрентекен, тет. Сывӑ мар вӑл, тет, сывӑ мар сӑмаха вӗсем сомар теҫҫӗ, сумар теҫҫӗ. Ак, теп, мӗн япала, нумай япалана пӗлместпӗр. Ҫакӑнпа пуян та ӗнтӗ пирӗн тӗлӗнмелле чӑваш чӗлхи. Александр Марсович, хӑвӑр каласа пар-ха, эсир шкулта хӑвӑр вӗреннӗ чухне мӗнле юратнӑ урок пулнӑ сирӗн предмет? Эпӗ манса каймастӑп хамӑн пӗрремӗш урока. Эпӗ шкула кайиччен ҫырма вулама пӗлмен. Ача садне ҫӳренӗ, унта эпир тӗрлӗ ӳкерчӗксем, ручка тытма вӗренеттӗмӗр, ӳкерчӗксем ӳкереттӗмӗр. Вара пӗрремӗш хутчен букварь валеҫсе пачӗҫ те хӗрачасем, темшӗн хӗрачасем вӗсем пӗрмаях маттур пулнӑ. Кӗнекене уҫрӗҫ те унта ҫак Анна хур тан хӑра темскер йӗркесем пурччӗ. Ҫавна халь ӗнтӗ ҫав хӗрачасем Анна хур эп кӗнекене уҫнӑ та пӑхап, хӑш тӗлте Анна тесе ҫырнӑ вара кунта теп. Мӗнле хурӗ, хӑшӗ сӑмах кунта хур тесе ҫырнӑ-ши вара теп. Ҫавӑнпа та ҫакна эпӗ астуса юлнӑ та. Ну, мана шкулта пур предмет та килӗшетчӗ. Вот уйрӑмах ӗнтӗ эпӗ шкулӑн юлашки ҫулӗсенче чӑваш чӗлхипе литературине питӗ литературипе кӑсӑкланаттӑм. Ну, ҫав шутрах истори мана питӗ килӗшетчӗ. Юриспруденци. Юриспруденци унта истори кирлӗччӗ тата обществознание кирлӗччӗ патшалӑха пӗлнӗ. И патшалӑха та ҫак патшалӑх унта пирӗн общество пурччӗ те ҫав предмета та кӑмӑллаттӑм унта. Федераци, Совет Федераци, ун миҫе палатӑран тӑрать, вӗсене мӗнле суйлаҫҫӗ, ҫавсемпе эпӗ кӑсӑкланаттӑм. Политика текенни вӑл хоть те мӗнле арҫын та вӑл юнра кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та вӑл предмета юрататтӑм. Так, Александр Марсович, каласа пар-ха пире тархасшӑн математика, алгебра, геометри миҫе паллӑ пулнӑ сирӗн? Математикӑна вот хама каласа парап тӑххӑрмӗш класран эпир экзамен тытрӑмӑр. Вот чӑннипе калатӑп, халӗ мана вӑл вӗрентекенсем каҫарччӑр та паян кураҫҫӗ пулсассӑн. Математикӑна тӑххӑрмӗш класра эпир шкулта тытнӑ ӗнтӗ ӗлӗкхи вӑхӑтра. Вара эпӗ, паллах, математикӑпа ҫав тери хирӗҫлетчӗ, хирӗҫ тӑрураччӗ. Кам кама ҫӗнтерет? Эпӗ математикӑна, е математика мана. Анчах та эпӗ математикӑна ҫӗнтертӗм мӗн енчен? Эпӗ пӑхрӑм та экзаменри задачӑсене, иккен пӗрне те шутлаймастӑп. Ну, мӗнле кам пулӑшать? Паллах, хӗрсем. Вӗсем ӑслӑха та яланах. Ҫав хӗрсенчен эпӗ пӗтӗмпе ҫырса илтӗм. Чи кирли. Хуравне вара хамӑн йӑнӑшне ҫырса хутӑм. Вот эпӗ ӑна паянхи кун та шутлатӑп. А мӗншӗн ҫав хӗрачанне ҫырса хуман? Мӗншӗн хамӑн йӑнӑша ҫырса хунӑ? Вара пиллӗк илес вырӑнне эпӗ тӑваттӑ илтӗм. Ну, ӗнех ӗнтӗ эсир танмарлӑх пирки шутланӑ, пӗтӗмпех йӗркере пулмалла тесе Ҫавӑнпа та математика мана тавӑрчӗ те пулӗ. Ҫавӑнпа та математикӑпа эпӗ туслах мар. Физика, хими, эпӗ шел пулин те. Гуманитарин те мӗн? Ҫапла, ҫапла. Ӗҫ укҫи шутлама пӗлсессӗн пире пурнӑҫра. Вот те ҫавна шутлатӑп. Ытлашши нимех те кирлӗ мар. Александр Марсович, эпир паян пирӗн республикӑри пултаруллӑ вӗрентекенсене уйӑрса хӑвартӑмӑр-ха. Мухтав тӑрра 21-мӗш ӗмӗрте тӗрлӗ технологи аталаннӑ май эсир Раҫҫей шайӗнче тата Раҫҫей тулашӗнчи вӗрентекенсемпе те тачӑ ҫыхӑнура тӑнине пӗлсе тӑратӑп эпӗ. Ҫавна май нумаях пулмасть Чӑваш Енре ятарлӑ пултарулӑх лаҫҫи иртнӗ. Ҫак пултарулӑх лаҫҫи пирки телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Кунашкал пулӑм Чӑваш Республикишӗн вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ. Раҫҫейри тӑван чӗлхене вӗрентекенсен ассоциацийӗ пирӗн региона ҫак пултарулӑх лаҫҫине ирттерме тесе суйласа илчӗ. Вара республикӑна тӗрӗк чӗлхиллӗ тӑван чӗлхене вӗрентекенсем тӗрлӗ регионтан килсе ҫитрӗҫ. Кунта ӗнтӗ Алтайран пуҫласа Крым таранчченех ӗнтӗ вӗрентекенсем килсе ҫитрӗҫ. Алтай Республикинчен, Крымран, Крым тутарӗсем, Дагестанран, унта Дагестанра нумай халӑх вӗт-ха, ҫав шутрах унта нухайсем, кумыксем, ҫав чӗлхесене вӗрентекенсем, тутарсемпе пушкӑртсем килсе ҫитсе хӑйсен ҫак тӗрӗк культури вӑл пире чӑвашсем эпир тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑх. Ҫак тӗрӗксене пӗрлештерсе тӑракан культура ҫинчен пирӗн чӑвашри сумлӑ та хастар ӑсчахсем, вӗсен шутӗнче Николай Иванович Егоров та пулчӗ, вӗсем ҫак пире пӗрлештерсе тӑракан тӗслӗхсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫак тӗслӗхсем ҫине тайӑнса эпир уроксем йӗркелерӗмӗр. Ҫав урок ҫак тӗслӗхсемпе урокра мӗнле усӑ курмалли ҫинчен ӗнтӗ тӗрлӗ калаҫу пулса иртрӗ. Пӗрлештерекен кунта нумай. Ну, тӗслӗхрен, чӗлхене илес пулсассӑн. Пур тӗрӗк чӗлхинче те вот хисеп ячӗсене шутласа кайсассӑн, эпир ӑна ҫӑмӑллӑнах вот пуҫламӑш класра эпир хисеп ячӗсене вӗренме пуҫлатпӑр, пӗрре, иккӗ, вуннӑ таранччен. Вот эсӗ тӗрӗк чӗлхиллӗ пӗр-пӗр текст илетӗн те, тутар чӗлхинчен-и вӑл, е унта турккӑ чӗлхинчен-и, е алтай чӗлхинчен илетӗн-и, вот пуҫламӑш класс ачи хисеп ячӗсене ҫӑмӑллӑнах тупма пултарать. Вот ҫак вӑл пире пӗрлештерсе тӑракан япала вӑл. Пӗр бир, ӑна тупать вӑл. Иккӗ, иккӗ текеннисем вӗсем пурин те пӗр пек. Вот мӗншӗн вӑл пӗр пек пулни ҫинчен кайран ачасене эсӗ каласа паратӑн та кӑсӑклантарса ярса вӑл чӗлхене ытларах та хисеплеме пуҫлать. Александр Марсевич, ҫакӑн пек пултарулӑх лаҫҫисем сире малалла ӗҫлеме хавхалантарсах пыччӑр тата сирӗн пурнӑҫра вӗсем ытларах пулччӑр. Паянхи кун никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, ҫамрӑксем ытлах шкула ӗҫлеме каясшӑн мар. Кун сӑлтавӗ те паллӑ. Паянхи ачасем вӗсем, сӑмахран, 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче е 20-мӗш ӗмӗрте ачасем пек мар. Паянхи ачасене ытларах алхаснӑ ачасем е мобильлӗ ачасем тесе палӑртас килет. Ҫавӑнпах пулӗ вӗсем шкула каясшӑн мар. Ҫапах та патшалӑх тӗрлӗ программӑсемпе пулӑшсах пырать-ха. Кун пирки эсир мӗн калама пултаратӑр? Эпӗ сирӗн эсӗр калан пӗрремӗш пайӗпеле пит килӗшсех каймастӑп. Ача вӑл хӑть хӑҫан та иртнӗ ӗмӗрте те вӑл паян та ачах юлать. Кунта вот вӗрентекенӗн тӗп задачи ӗнтӗ вӑл татса паман ыйтӑвӗ ҫак мӗнле татса памалла ачасемпе пӗр чӗлхе тупасси. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн професси тивӗҫӗ ачасемпе пӗр чӗлхе тупасси. Ҫавӑнпа та ачасем кунашкал пулнишӗн вӗрентекенсем килмеҫҫӗ е урӑхларах пулнишӗн килмеҫҫӗ. Ку ыйтӑвӗ ачасенче мар. Ачасенче мар паллах. Ку ҫынра, кашни ҫынра. Халӗ эпӗ пӑхатӑп та шкула камсем килеҫҫӗ. Чӑн-чӑн ҫак профессие чӑн-чӑнах юратнисем. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ хӑвӑн профессие юратмастӑн пулсассӑн, эпир пӗлетпӗр, укҫи-тенки унта ҫителӗксӗр, ӗнтӗ ӗҫӗ йывӑр, хут ӗҫӗ нумай тейӗпӗр, анчах та ку та тӗрӗсех мар. Вот хӑйсен профессине юратакансем килеҫҫӗ. Апла пулсан ҫакӑ вӑл аван тесе калама пулать, мӗншӗн тесен профессие юратакан ҫынсем ҫеҫ килеҫҫӗ халӗ ҫак профессие. Паллах, ку вӑл лайӑх япала. Патшалӑх кӑштах пулӑшсассӑн та япӑх мар ӗнтӗ. Ҫапла патшалӑх кӑҫалтан-и вӑл пулӑшма пуҫларӗ те. Вот тӑватӑ ҫын ӗнтӗ миллион тенкӗ кам яла каять, ҫав яла кайсассӑн ялти вӗрентекен программӑпала вӗсем миллион тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Ну, шел пулин те, ӑна пурне те памаҫҫӗ. Унӑн питӗ ҫирӗп критерисем пур. Тӑватӑ ҫынна кӑна панӑ Чӑваш Республикинче, анчах та эпир пӗлетпӗр, ваканси ҫав тери нумай. Вӗсемшӗн те эпир чунтан савӑнатпӑр. Паллах. Паянхи кун шкул сукмакне такӑрлатакансем сахалӑн пулсассӑн та пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлине те аван пӗлетпӗр. Уяв ячӗпе тепӗр хутчен саламлатпӑр сире, Александр Марсович. Саламлатпӑр пур телекуравҫӑсене, пур предмет вӗрентекенӗсене сума суса хисеп тунине палӑртатпӑр. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире сывлӑх тата юрату сунатӑп. Ҫакӑ пӗтӗмпех сирӗнпе алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе уттӑрччӗ. Туссем, вӗрентекенсем, хаклӑ куракансем, пурне те паян уяв ячӗпе саламлатпӑр, сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Паянхи ир, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир пултӑмӑр Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, тепӗр хут сире пурне те уяв ячӗпе. Пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче эпир ҫилемлӗ ҫӗршывра. Пурӑнатпӑр ҫилемлӗ, ҫилемлӗ хулара. Эсӗ аслӑ ҫемье ҫамрӑк, эс укари пӗчӗк ача. Эс телейлӗ, эс хисеплӗ, эс пурӑнатӑн Чӑвашра, эс пурӑнатӑн Чӑвашра. Аван-и тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Аван-и тӑвансем, аван-и, кӑмӑл-туйӑмсене ҫухатман-и, йӑла-йӗркесене тытатӑр-и, чӑваш ятне упратӑр-и. Тӳпере ҫӳле ҫиҫсессӗн, тус-тӑван пулсан ҫумра, юратса ҫеҫ пурӑн эсӗ, чун телей юратура. Пулӗсен хурланасси те, пурпӗр усма пӗр пуҫа. Хӑҫан ҫеҫ ҫунать чун хӗмӗ, Турӑ ҫеҫ пӗлет ӑна.